appreciatiwa. Edinderitu bado nakutaka. Nimeona last week kwa mtandao umesema utaki Samido nini. sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV goko tugikiugaga nikuo kwanja ta ya rureri mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri ndikiu kana ni ukuririkana njamba yobikaine ta Emperor Comedian ri ni njamba ya gikoro ikiyumeria thutha wa Edinderito uria ni mutumia wa Samido agwikorwo agikiugite ati Samido ni akimuherithitie muno na wendo riu njamba ino ni ya gikoro ikiruturura na agikiuga ati akiririnde gwikorwo akihikia Edinderito icio ni ndeto cia gikoro cikimakia andu aingi kure nyende-ini cia kinyaneria na riu njamba ino ri ni gicokete o ringi na igagikiuga ati akiririnde o ringi gwikorwo akihikia mundu uguto Edinderito thutha wa gwikiona ati ni arakihanie ta agitigana na Samido thutha wake gwikorwo agithiete kure bururi-ini wa US na aragikiuga ndaragikorwo agibanga gwikorwo akicoka guku bururi-ini wa Kenya. Riu Emperor Comedian agikiugite ati akiririnde gwikorwo akioya Edinderito eta mutumia wake thutha wa gwikiona ati ni ta magitiganite na Samido. Arika video karia Emperor Comedian agikoretwo akirekereria ri arakionekana agitariria wira uria agikoragwo akiruta na ni wira wa gwikorwo akiendia maguru ma ng'ombe kana thufu wa maguru ma ng'ombe na oho agaikiuga ati ona akirutaga wira ucio akiri na wendo munene muno kuri Edinderito. Nigugutigana ka video gaka ka mundu uguto Emperor Comedian na no njende unjire hare thiini wa comment section urakiona ta njamba ino igwitwo Emperor Comedian agihota gwikorwo akihotana wendo wa Edinderito. Gina kahinda kagire guko ni kwa Kikuyu Star TV. Manze Edinderito mimi ni Emperor Comedian, kama umeanisikia najua umenijua, lakini kuna venye unakuanga umeniassume. Mimi ni mse boys kutoka ghetto. Mimi hufanya hustle ya miguu, sikatai. Samido ni karao, sikatai, lakini I still feel you, I still love you. You're the best. Mimi sitaki kujua kawe ni madhe, sitaki kujua kawe uko na watoto wengi, but I'm here again. I still request for your love. Mimi ni mse na hustle, napiga mboka ya kuuza miguu, nyama, mutura, but I know mapenzi itakangi do. Mapenzi ni pesa, najua kwa watu wengi, but kwangu mapenzi ni hustle na ile kitu kidogo naleta kwa boma na ina appreciatiwa. Edinderito bado nakutaka. Nimeona last week kwa mtandao umesema utaki Samido nini. Kale nyenye unajua amekutekea, but Emperor is still here. Emperor anataka mapenzi yako na I still need that. I love you.